2021 hk'awꞈ miˬ ha pa 18 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, laˇ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, 1 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ ka naˉ 9 leh 10. Yaˍbehˆ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo shu taˍ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ e lehˬ yawˇ htaꞈ Yaˍbehˆ tehꞈ meh piˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ paw la htaˇ awˬ e g'a tuꞈ hkanˍ jaˇ ve pa taw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yaˍbehˆ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, ngaˬ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ k'ai la piˇ-oˆ. Nawˬ ngaˬ geh chehˇ taˍ leh, ngaˬ htaꞈ tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ hk'aw lo ponˬ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ lawˬ ve hk'e awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Yaˍbehˆ ve bon lawˬ hkawˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ nyi chaw 7300, 7500 laˬ g'aˇ hpaˇ hk'e gaˬ peuˬ ve yoˬ tehꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chaw hk'aˬ ma maˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ shuˍ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ shehˍ hpaˇ nyi k'o hk'a shuˍ ehˍ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui ve laꞈ ma peuˬ, laꞈ ma peuˬ ve awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ chi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e te nyi kaꞈ, maˇ shuˍ daꞈ lawꞈ lawꞈ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi anˇ lawꞈ lawꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo keu taˍ tuˬ ve awˬ ngaˬ shuˍ ve chaw miˬguiˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ lehˬ shu awˬ hawˉ lo kaꞈ maˇ nehˬ, ngaˬ lehˬ shu awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ hk'eu. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ shuˍ ve awˬ nu teˇ g'aˇ maˇ te hpanˍ hpaˍ te leh, ngaˬ htaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le nyi ma awˬ hk'aw hkanˍ yuˬ tuˬ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ yoˬ, ngaˬ shuˍ ve kaꞈ chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ, nawˬ aꞈ shuˍ ve kaꞈ teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ ehˍ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Maˇ shuˍ tuˬ G'uiˬsha te g'a ve, maˇ shuˍ tuˬ G'uiˬsha te taˍ laˇ ve. Chi pa taw yaꞈ sheh g'aw k'ai kuiˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Yaˍbehˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ lehˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo shu taˍ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ e yawˇ htaꞈ Yaˍbehˆ tehꞈ meh piˇ ve awˬ lawn k'o, yawˇ paw la htaˇ awˬ e g'a tuꞈ hkanˍ jaˇ. Tuꞈ hkanˍ jaˇ, hpehꞈ haˍ jaˇ ve pa taw, yaˇ chi htaꞈ Yaˍbehˆ tehꞈ meh piˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yaˍbehˆ chi yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve pa taw, yawˇ bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ ve awˬ lawn chi seh tiˉ chi seh tiˉ mawˬ kaꞈ, yawˇ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ nyiˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ maˬ, Yaˍbehˆ lehˬ dawˇ law kuiˬ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma laˇ awˬ hkawˇ k'oˆ k'o, mvuhˬ tawˆ leh mvuhˬ kuiˇ ve hk'e le maˇ hpehꞈ gaˇ yawˇ. Mvuhˬ tawˆ k'oˆ ve mvuhˬ chi chaw tawˆ k'o chaw ceh kuiˇ peu-eˬ ve. Yaꞈ taw oˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo ceh paw la keuˆ la leh hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo ceh peu-eˬ ve yawˇ maˇ heuˆ gaˇ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo ceh paw la kaꞈ, peu-eˬ meuˇ hk'aw to hk'aw chi mvuhˇmiˬ teˇ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ hk'a gaˬ k'ai gaˇ ve, chi hk'e ceh ceh dawˇ law kuiˬ cawˬ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'o, yawˇ chaw yawˇ yawˇ chaw maˇ hpehꞈ gaˇ. Liꞈ htaˇ maˇ daꞈ ve chaw maˇ hpehꞈ gaˇ. Yawˇ chi uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ jaw ve aꞈ kehˉ leuˉ leh uiˍ jaˇ ve hpehꞈ jaˇ, hpehꞈ k'ai ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ gaˇ ve. Chi pa taw yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, Ngaˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh ngaˬ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ k'ai laˇ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh bon lawˬ ve. Yawˇ g'a ve hk'e ceh maˇ heˆ. Yawˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh leuˉ leh uiˍ jaˇ ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi yawˇ ve dawˇ law kuiˬ lonˉ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Yoˇsehꞈ kaꞈ Yaˍkoˆ ve yaˇ awˬ hk'aw lo k'o, 11 g'aˇ teˇ g'aˇ yoˬ. Yawˇ awˬ viˉ paˍ lonˉ maˇ heˆ, Ruˇbeˍ maˇ heˆ, Ruˇbeˍ naˍ baˬ teˇ, awˬ yaˇ paˍ uiˍ k'oˆ chi awˬ pa ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ g'aˇ lonˉ. Yawˇ 11 hpehꞈ ve pa taw, awˬ pa geh ve awˬ shinˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ pa yehˬ k'a hk'aw ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a tuˬ k'oˆ chi, vuiˇ jaˇ awˬ naˉ awˬ hk'oˆ 10 g'aˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ zuhꞈ maˆ hk'aˬ hk'e te mawˬ a le k'o, teˇ nyi k'o, ngaˬ lehˬ ngaˬ viˉ paˍ hui teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ hk'eu ve chaw, hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ kaꞈ ngaˬ chiˇ nyi a leh oˉ k'oˍ peu g'a lawˬ lawꞈ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ g'a gaˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, zuhꞈ maˆ chi hk'e yawˇ mawˇ a ve, chi hk'e chi hui yawˇ dawˇ law a ve, dawˇ law a ve hk'e le kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, yaˇ paˍ uiˍ hpehꞈ ve, yaˇ paˍ naˍ baˬ nyiˇ, naˍ baˬ shehˆ, naˍ baˬ awˇ, naˍ baˬ ngaˇ hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ chi ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ maˇ uiˍ. Ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ ve chi, G'uiˬsha geh lo uiˍ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, dawˇ law kuiˬ chiˇ hui hui teh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh uiˍ jaˇ ve awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon, uiˍ jaˇ ve maˇ jaˇ ve dawˇ law kuiˬ lonˉ htaꞈ teh ve Yaˍbehˆ hk'e le ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Yaˍbehˆ awˬ hk'aw lo yonˍ ve kaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ le. Yawˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve kaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ. Heˍbrehˇ 11:6 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a. G'uiˬsha geh jiˇ k'ai ve chaw lehˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw, G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ ve pa taw, yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ htawnˍ ma k'oˆ le, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ k'oˆ ve. Awˬ bon k'oˆ ve chi chaw yaˇ geh cawˬ ve maˇ heˆ, awˬ pa geh cawˬ ve maˇ heˆ, awˬ shinˉ g'a ve hk'oˆ cawˬ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha geh tiˉ cawˬ ve. Yaˍbehˆ yawˇ paw ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ e kaꞈ naˬ jaˇ tuꞈ hkanˍ jaˇ ve pa taw, yaˇ chi htaꞈ naˬ ga naˬ jaˇ tuꞈ hkanˍ jaˇ leh, awˬ bon maˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hk'e le meh piˇ a kaꞈ, G'uiˬsha awˬ maˇ heˆ, ngaˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ le. G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon htaꞈ yawˇ sheˉ lai ve, G'uiˬsha geh ve awˬ bon htaꞈ yawˇ lawˬ yuˬ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve, G'uiˬsha geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha geh teˇ geh te toˇ ve, chi hk'e le ve awˬ bon ngaˬ htaꞈ pehˬ laˇ-oˆ k'oˆ leh yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve. Peuˬ k'o, ngaˬ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ k'ehˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ k'ehˬ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ hkui yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ chi teˇ hpaˍ ceh k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Yehˬ lonˉ te uiˍ jaˇ k'oˆ ve chi awˬ, chaw chehˇ maˇ jaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ jaˇ ve pa taw, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ k'awꞈ te laˇ chehˇ kuiˬ cawˬ maˇ, chehˇ kuiˬ loˍ maˇ jaˇ pa taw yehˬ lonˉ te uiˍ ve, cawˬ a shuˍ teˇ co e paˇ awˬ naˉ. Paw yawˇ ve chehˇ kuiˬ uiˍ ve k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ maˇ maˇ cawˬ ve, awˬ bon maˇ maˇ g'a ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve, Yaˍkoˆ yaˇ 12 g'aˇ cawˬ ve, Leˇaꞈ shawˍ k'o 13 g'aˇ cawˬ ve, Leˇaꞈ maˇ heˆ, Diˇnaˆ shawˍ k'o 13 g'aˇ cawˬ ve, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ, yaˇ paˍ 12 g'aˇ. Chi pa taw Yaˍkoˆ lehˬ yaˇ maˇ jaˇ, chi awˬ G'uiˬsha ve awˬ bon naꞈ ve shawˍ ve. Chi pa taw yawˇ ve chehˇ kuiˬ lehˬ k'ehˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw Yaˍbehˆ yawˇ G'uiˬsha geh bon, ngaˬ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ kaꞈ k'ehˬ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, yawˇ awˬ co e peuˬ aˉ k'o peuˬ e tuˬ ve bon lawˬ hkawˇ maˇ heˆ chi ve. Tawˇ k'ai ve ka naˉ ve 20 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw ve awˬ yaˇ awˬ hiˉ awˬ meunˍ co e hk'a gaˬ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chi ve htaꞈ lawˬ ve Yaˍbehˆ lawˬ ve, ngaˬ co e ceh tiˉ meh ngaˬ yaˇ, ngaˬ hawehˬ ngaˬ haˆ ngaˬ poˬ ngaˬ vaˇ hk'a co e chi co e, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ k'ehˬ la piˇ-oˆ. Hk'a co e chi co e kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ ve, awˬ hk'eun G'uiˬsha bon naꞈ ve, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ G'uiˬsha bon naꞈ ve chaw k'oˆ ve hpehꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ ve chi ve htaꞈ Yaˍbehˆ lawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ, ngaˬ geh chehˇ leh tuꞈ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ geh chehˇ laˇ-oˆ k'oˆ gaˇ ve naˉ, Yaˍbehˆ yawˇ bon lawˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ laˇ-oˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha chehˇ k'o, kawˆ tuˬ maˇ cawˬ, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ, dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ pa awˬ e chehˇ a k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ dawˇ haˍ ve hk'e, G'uiˬsha chehˇ a k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Canˇ paˍ kaꞈ ngaˬ hui maˇ kawˆ, neˇ haiˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ kawˆ. K'o, G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ k'o, a shu ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ le. Daˍviˆ geh G'uiˬsha chehˇ k'o, Daˍviˆ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ g'aˇ ve hk'e, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ laˇ k'oˆ ve cawˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ ve shu hk'a peu-eˬ hk'oˆ hk'eun tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ laˇ tuˬ loˍ ve chi awˬ bon chi htaꞈ lawˬ ve. K'o, tuꞈ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ-oˆ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Ngaˬ htaꞈ k'oˍ taˍ laˇ-oˆ. Ngaˬ geh laˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ nawˬ te luˬ piˇ ve hk'e le, ngaˬ tawˍ daꞈ maˇ g'aˇ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ leh, tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ te laˇ-oˆ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chi htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw Yaˍbehˆ lehˬ, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo le, shu taˍ uiˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi, yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh ngaˬ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ k'ehˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ ngaˬ geh chehˇ leh tuꞈ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ-oˆ k'oˆ ve bon lawˬ hkawˇ chi ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ piˇ leh, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ leuˉ leh hk'eun ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˍbehˆ ve bon lawˬ hkawˇ hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaˍbehˆ hk'a shuˍ dawˇ law kuiˬ chi hui te leh yonˍ ve kaꞈ chi ma ma cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. India mvuhˇmiˬ lo bon kanˉ te taˍ ve G'uiˬ yaˍ Hkehˇriˍ yawˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha geh ve awˬ bon chi ma ma htaꞈ nawˬ dawˇ law ve k'o, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chi ma ma nawˬ te tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw leh, haw oˉ k'oˍ hui hui dawˇ law a htaˇ, iˉ mvuhˇ oˉ k'oˍ hui g'a tuˬ yoˬ ce. Iˉ mvuhˇ oˉ k'oˍ hui nawˬ dawˇ law k'o, nawˬ faˆ oˉ k'oˍ hui g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ chi hui hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve hui hui, ngaˬ hui yonˍ ve nyi ma kaꞈ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Iˉ shiˍ hko teˇ maˬ awˬ hk'aw lo iˉ shiˍ ca lawˬ caˇ ve, nawˬ heuˆ gaˇ ve hk'e, nawˬ caˇ g'a ve hk'e, nawˬ caˇ gaˬ ve hk'e shaˉ k'ai-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve k'o, nawˬ leh miˉ chaw maˇ pfuhˇ k'ai, taˉ poˆ maˇ pfuhˇ k'ai k'o, nawˬ ve aˉ poꞈ poˆ tehˉ haˍ htaw laꞈ sheh hk'aw keu g'a lawˬ ehˍ ceh hpehꞈ ve k'o, nawˬ lehˬ ca tuˬ chi maˇ heˆ tiˉ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, iˉ shiˍ ca shaˉ caˇ ve k'oˆ pa taw, nawˬ miˉ chaw lonˉ pfuhˇ ve taˉ poˆ lonˉ htuˉ peu lonˉ yuˬ k'ai ve k'o, nawˬ hui pfuhˇ e laˇ ve aˬ ma ma shaˉ kuiˬ k'ai k'oˆ laˇ k'o, nawˬ maˇ nawˇ maˇ hteh hk'a biˇ g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, chi hk'e le yoˬ. G'uiˬsha geh k'ai ve k'oˆ ve teˇ pawˆ gaˬ k'o lehˬ, yonˍ ve a ciˉ ceh taˇ ca te k'ai. Dawˇ law kuiˬ ehˉ chi hk'e ceh taˇ ca te k'ai. G'uiˬsha geh k'ai ve teˇ pawˆ lawˬ k'o, maˇ nawˇ maˇ hteh, maˇ jaˇ maˇ hkui dawˇ law leh k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ teˇ taw lo awˬ hoˉ awˬ naˬ te ve chaw teˇ g'aˇ, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ kuˬ piˇ ve yoˬ. Taˍ uiˍ piˇ gaˇ ve, chiˇ mvuh piˇ gaˇ ve, awˬ bon te piˇ gaˇ ve pa taw kuˬ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw, aˬ htoꞈ ma loˍ le, aˬ htoꞈ ma g'a ga laˇ tuˬ le tehꞈ k'oˆ htaˇ, yawˇ awˬ hk'aw leh yawˇ ve chehˇ kuiˬ yawˇ teˇ taw lo hkuˉ te leh awˬ hoˉ te-a ve kaꞈ, iˉ mvuhˇ maˇ g'a ciˇ to sheˍ ve pa taw, iˉ mvuhˇ paˍ lonˉ teˇ hkeh heuˆ gaˇ ve yoˬ k'oˆ leh lawˬ ve ceˇ. Chi a jawˇmawˇ kaꞈ g'uiˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ lawˬ ve hk'e iˉ mvuhˇ teˇ hkeh piˇ ve yoˬ. K'oˆ tehˬ tehˬ k'o, jawˇmawˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve chehˇ kuiˬ chi htaꞈ ngaˬ jawˇmawˇ, ngaˬ cawˬ faˍ, ngaˬ hkuˉ te gaˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ hkawnˍ awˬ shinˉ ngaˬ g'awˇ caˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ vawˆ cehˇ leh te gaˇ ve yoˬ k'oˆ lawˬ k'o kaꞈ, jawˇmawˇ chaw piˇ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ shu hk'oˆ awˬ hoˉ te-a ve kaꞈ, iˉ mvuhˇ ceh maˇ g'a ciˇ k'oˆ ve pa taw, iˉ mvuhˇ ceh lawˬ chi ve pa taw, iˉ mvuhˇ ceh g'a taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha geh lo k'ai leh bon lawˬ htaˇ, iˉ mvuhˇ lawˬ ve hk'e ceh hpehꞈ ve k'o lehˬ, ngaˬ hui awˬ bon maˇ g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yaˍbehˆ hk'a shuˍ shuˍ bon lawˬ puiˉ ve k'o lehˬ, ngaˬ hui awˬ bon hk'a biˇ g'a tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Yaˍbehˆ hk'e le G'uiˬsha geh bon lawˬ puiˉ ve chaw hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ geh cawˬ taˍ ve yoˬ. Chehˇ sha cawˬ sha ve, nyi ma sha ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ ceh tiˉ piˇ laˇ g'a ve yoˬ. Leuˉ leh chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, uiˍ la mvuh la tuˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tuˬ, nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve Yaˍbehˆ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ, G'uiˬsha nawˬ geh lo bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le, chi hk'e ve ceh lawˬ ve maˇ heˆ leh, dawˇ law kuiˬ chi hui hui teh leh, yonˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo lawˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hk'a shuˍ ngaˬ hui shu nyi mawˬ g'a lawˬ lawˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh, shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw lo bon lawˬ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.